Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 25 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zimai ge Indiaram kedei ge naikum ge Lok Sabha election luai gai lu ze Lok Sabha session 17 ze tewchu mak ze bambe chunage Lok Sabha session ze ’nzimai ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi zai mina pelane hang haina ze riaktesetme ne penui tabam ge pungmi ze pung gai lu ze tewkantipbe ta ze tew gai de lei ze sa lei. Zai aibe Lok Sabha session naikum ge tewchube ze ’nzimai gene chu ze pa kakedaibe ’ndikeu zie 3 riak kechangbe tewchang gu lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu paper leak patpipe chang ge NTA, National Testing Agency me bau ne mina pelane 1563me du ze exam kaichu de ra re-exam tew ra hangge penui ne kû gai kakedai de lei. Kane leuse du chige mina 1563me du kû gaibe ge mina hang 813me rune exam tew ra hangge wangchang de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei lui gene NEET UG 2024 ge kakeleube pat che bambibe ziegene candidateme mina hang 63me du â ne lutuan di de lei ze cheu ze mina 1500 bambe ge ze 750 mâ ne exam tew ra hangge wangchang mak ta de lei ze sa lei. Zai chibe lam ge raibe set ge CBIme ne FIR tew gai lu ze kemat ra hangge team kena team kena ze Gujarat State ge team kat ze Bihar State ge team kat ze du kemat ra hangge lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu paper leak patpe lam ge chunage centre governmentme zai chirunmak che CBIme du penui lai kai ze kemat tat ze lamui lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze Tihar Jail kebangki gene pechu hela lupat ra hangge ngkangbe set court nane pechu ze helapat ra hangge rang gai de lei. Kane leuse du Indiaram kedei gu capital Delhi High Courtme ne pechu kebangki gene helapat rabe lam ge ze lun makpeibe ziegene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe ki Supreme Court gene challenge ze tew de lei. Zai Supreme Courtme ne pechu kebangki gene hela lupat rabe lam ge samrambe luage peize High Court gu samwangbe riâ ze pa kebangki ge bam bam ra hangge Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court ne du rang gai de lei ze sa lei. Petrol benai diesel du ze GST ge teigut kai lei nane, anui gume publicme du ze petrol benai diesel li ge kang 20 peli seube gene zai peli yibe gene ngaudau dui lei ze kacheu de lei. Chunage petrol benai diesel li 100 aigumbe riâ ge penui pebâm gene lutewtewbe ge ze kang 30 zane state government menai a centre governmentme nzi tew ku lei ze sa lei. Kane leuse du aibe petrol benai diesel ze GST ge teigut kai lei nane anui du ze 20 riagumbe peli seube zai peli yibe ne ngaudau dui lei ze kacheu de lei. Canara Bank gu official X Twitter account du ze hackerme ne hack tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai hackerme bau ne Canara Bank gu official X Twitter account du ze penui ne hack tew lu ze DP ze du tew ngga ni zai chige penui link kai gai ze bam ramme ze du helei tuâ kam di zai penui ne tew nei neibe post ze du tew gai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chuna ria kechangbe ge Canara Bank gu official X Twitter account ge ze mâ du upload tew mak ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Pe kakge du Axis Bank gu du official account du ze heluichi makme zai mina kesiame hackerme ne penui gu X Twitter account du ze hack tew tuan di ku lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge Poonch benai Rajouri sector ge chunage henam sipaime ramme ran kesang zai alert ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige henam sipaime ramme mina hang 34 riagume bambe ze Pakistan kedei gu henam sipaime lei ze cheu zai penui gimi teitatewbe ramme ze China kedeime gu ne teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui chunage alert ge mina hang 3540 riagume Pakistan kedei gu henam sipaime bambibe ziegene Indiaram kedei gu sipaime lam gene du chige hereitewbe merua ramme misongga ze teiwang dang gai lu ze lamui lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State ge du henam sipaime ne IED bomb blast tew lu ze policeme gu gari ze tew nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai policeme gu gari ge IED bomb blast nam sipaime ne tewbibe gene mina hangna penai keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chibe IED bomb blast tewbe ze Bijapur benai a Sukma gu border ge ze tew lei ze cheu zai chige hangna penai keringbe ga gaibe ge ze Uttar Pradesh State Kanpur gene mina hangkat ka lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze keu chum suagene hegia gai lu kau re lei ze sa lei. Zai papui ne pa keringbe ngga gai dibe luage sa ze acheu gu lei chika leu nane ana gu nokri tew ngga gai lu ze ana ze pa sipai tâtew ra hangge tat ra hangge pei ta di ta gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai mina kekieme ne chi la lu gu lei Chhattisgarh State ge du nam sipaime kiebe state kat de lei. Zai ningnui ne chî nchung nei nane Googleme tat lu ze Bijapur benai a Sukma gu lam ge ze pidau dui lei kacheube aigene chitau gai ze lamui lei. Rajasthan State Jodhpur ge country kecham kechambe 12me wang hero lu ze hereitew heli gu lei ze sa lei. Zai chige country kecham kechambe wang hero rabe ge America kedeime, Japan kedeime, Australia, Britain, France, Germany aibe country kedi kedime ramme ze du wang lu ze hereitew heli gu lei ze kacheu de lei. Zai chige hereitew heli rabe ze penui zi 45 ne penui chige hereitew heli gu lei ze cheu ze hereitew helibe gu pe zi zene Tarang Shakti petâu kanangbe dau chibe ziegene aibe ge hereitew kahelibe zi zene Tarang Shakti lei ze sa lei. Namai ’ncheukeu zi 25 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka, Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui ’nsangne pi gai zai ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.